Outubru, PNTL hamutuk ho F-FDTL sei halo operasaun rigór iha kapitál Dili, inklui munisípiu, liga ho komemorasaun loron proklamasaun independénsia unilaterál ba dala 50. Iha segunda-feira ne'e, portavós PNTL, Superintendente Polísia João Belo dos Reis, hato'o asuntu ne'e iha resintu Komandu Jerál PNTL, Caicoli, Dili. Nia informa, daudaun ne'e ekipa membru Polísia Nasionál Timor-Leste hamutuk ho Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste halo operasaun ho rigór liga ho komemorasaun tinan 50 proklamasaun independénsia unilaterál Timor-Leste. Tanba ne'e nia parte husu ba autoridade lokál no komunidade sira atu koopera ho PNTL hodi relata informasaun ne'ebé akontese iha bairru laran. Primeiru, ami ko'alia uitoan kona-ba preparasaun Polísia Nasionál Timor-Leste hamutuk ho Komandu F-FDTL, ne'ebé ami bolu Forsas Tarefas Koordenada. Agora daudaun halo preparasaun maka'as ba seguransa loron 28 de novembru, ne'ebé sei akontese iha loron hirak tuirmai. Husu ba maluk sira hotu atu akompaña, atu kontribui, atu bele relata kualkér informasaun sira ne'ebé maluk sira hetan iha bairru ida-idak para Polísia Nasionál Timor-Leste, ho nia parseiru, ho nia aliadu sira bele responde tuir nesesidade sira ne'ebé ita iha. Diretiva operasionál ne'ebé mak komandu fó sai, kobre ba buat lubuk ida. Primeiru, ami sei hadi'a ami-nia prezensa patrullamentu no movimentu iha área hotu-hotu. Depois halo kontrolu tránzitu no prevene asidente sira iha estrada públiku sira. Mantein komunikasaun direta ho komandu operasionál distritál no mós rejionál sira. No prontu responde rápida insidente sira ne'ebé konsidera emerjénsia. Halo koordenasaun ho partes interligadu para ita halo prevensaun ne'ebé di'ak liután. Mensajen ba públiku dala ida tan ba povu, komunidade iha territóriu Timor-Leste laran tomak, katak presiza kontribui pás, trankuilidade, no ami konsidera pás no trankuilidade ne'e responsabilidade ita hotu nian, responsabilidade koletivu, atu garante ita-nia nasaun seguru, hakmatek, i hatudu ita-nia nasaun ne'ebé mak forte no di'ak ba mundu internasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.